Impôt yal ass, impôt comptabilité. Ad as-nefk asawaḍ i wakken ad aɣ-d-imeslay ɣef iman-is, ɣef leqdic-is, d acu i t-id-icqan ass-agi ɣer Salon d'exposition les professionnels kabyles. Asawaḍ atan ɣur-k a Mass. Tanemmirt-nwen. Bon, donc, dayi d impôt yal ass. Donc, impôt yal ass, ça fait depuis 2011 mi nella. Donc, ass-a nusa-d, ncallah, ad nemlaqa waḥed cceɛbi merra i d-yusan. Ncallah, win yesɛan iseqsiyen neɣ kra, aql-aɣ dayi. Impôt yal ass, donc, nesɛa lbiru deg Saint-Léonard. Bon, ça fait 15 sna mi nxeddem les impôts. Voilà, donc, nxeddem akk, ça fait 15 sna quand même. Donc, merḥba yes-wen, win yesɛan iseqsiyen, yebɣa ad ixdem les impôts, aql-aɣ dayi. Tanemmirt.